sudah ada tulisannya, mohon untuk tidak mengambil gambar video tanpa seizin milik proyek. Nah, dilarang masuk selain pekerja. Dan kebetulan teman-teman, saya sudah memperoleh izin sama teman-teman proyek yang ada di sini. Nah, jadi kita gaskan proyek ini, perkembangannya seperti apa. Yuk kita lanjutkan. Nah, sudah ada tulisannya nih teman-teman. Wah, keren banget ini, sudah kerjaan sudah maksimal banget nih teman-teman. Mit G. Terus dikebut teman-teman. Nah, tampaknya sekarang lagi proses pengeboran teman-teman. Tuh. Itu nampaknya betonnya dimasukkan ke dalam lubang borvelnya teman-teman. Oh. Bornya aja segitu itu teman-teman. Sekarang coba kita lihat yang sebelah sana teman-teman. Wah, tuh lihat, semuanya sudah hampir selesai jalur yang ini teman-teman. Tinggal nantinya yang masih di sana sedang dilakukan penggalian lagi. Wah, ini yang selesai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sudah banyak teman-teman. 15, banyak ini masih sudah. Wah, mudah-mudahan tidak sampai 2 bulan selesai ini.
Nah, sekedar informasi buat teman-teman, dulu jalur ini kan sangat miring banget ya. Lah, ini sudah agak mendingan ini teman-teman. Oh, ini belum nanti ditambahi masih aspal dan lain sebagainya sehingga kemiringannya sudah normal. Dan proyek ini tentu sangat kuat banget nantinya ini teman-teman. Nah, di depan juga proses pengeboran lagi itu teman-teman. Coba kita lihat. Pengeborannya teman-teman sudah diangkat. Alat borvelnya tuh dia. Nampaknya yang keluar itu pasir ya, yang dari dalam itu sejenis kayak lempung tuh kan. Dalamannya tuh jadi 33 meter dari awal itu teman-teman. Dan nantinya juga akan dicor itu nanti teman-teman. Nah, apalagi kayaknya siap dicor itu hari ini.
Dan yang ini mesinnya teman-teman, kapasitasnya berapa ya yang ini ya? Nah, ini proses pengerukannya. Oh. kemiringan teman-teman dari jalur Basingo ini. Nah, wah keren nantinya ini, udah lumayan nih teman-teman. Jadi alat propelnya itu ada dua teman-teman, ini sama yang itu tadi. Nah ini masih dibor terus ini yang ini. Gimana mau dibuka tutup kalau kayak gini nih teman-teman. Coba bayangkan mobilitas dari alat beratnya aja kayak gini. Jadi jangan sampai dibuka tutup dulu sampai ini selesai, jangan dulu. Kasihan teman-teman proyek dan pengendara sendiri nantinya akan mengalami kesulitan di jalur ini kalau dibuka ini.
Baiklah kawan-kawan petualang Kang Zain, sekian dulu update terbaru saya di jalur perbaikan Basingo ini. Terima kasih yang sudah menonton dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan setiap tayangan ini bermanfaat. Sampai jumpa lagi di video saya selanjutnya teman-teman. Salam satu jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.